Орбита эйкакшонь оймсемань кужось васты Геннадий Аверкинэнь лемс ютавтовиця комськавтовоце футболонь пелькстамонь налксицятнень. Пелькстамонть прявт путовкстнэ футболонь келейгадома, васня кавто тёжат кемгавксовоце иень масторлангонь чемпионатонтень анокстамонь лувсо, шумбрачинь витема ды Аверкиндэ свалшкань ледстнема. Пелькстамонть эрямопингезэ моли тёжа вейксэсядт кавксоньгемень котоце иестэ саезь. Эрьва кизнэ сонзэ ютавтнить налксицянть малавиксэнзэ ды ялганзо. Школанзо кончизь пек вадрясто. Школадо мейле саизь армияв. Армиясо служить 2 года, 2 года. Сась кавто месяц эрясь велесэ и тусь Владивостоку, Хабаровск край, Порт Ванинав. Косо налксесь за Хабаровский СКА. Тоже не каждый понге, но сонзэ выбрали из единственных, что пек вадряс налксесь и саизь тоже налксеме. И Данин тосо налксесь, до этого школасо за кожаный мяч налксесь. Истят футболист арасель, конась понгиль бу Хабаровскав налксеме, истят араселть минек тесэ Мордовиясо. Серематненестэ 70-е года, 72-е года. Вот. Сонзэ кондямо налксиця Мордовиясо арасель. Вот кода понгсь тозонь, и на кожаный мяч налксекшнесь, и это за первенство Мордовии налксесь, налксесь. И ней невтемс пример од аватненень, кода икеле налксесь, кода ней. Аволь бухаде, аволь симе винадо, не будут наркотик, чтобы ванызь, кода эряви эрямс. Юрий Дадаев Аверкинэнь марто налксесь «Чайка» Сурвелень командасо республикань ды буень пелькстамотнесэ. Якинек Левжав, Атемару, вот, футболь, на футбольные турниры. Команданок лемезэ ульнесь «Чайка». Вот, Гена марто минь налксинек вейсэ. Вот, последнее время сон даже ульнесь вейке да, по локоть кедезэ арасель, да, минь мартонзо сон по левому краю, а он по правому защитаться кедьстеме сон налксесь очень отлично. Вот истя ульнесь цёра. А кодамо сон ульнесь ломанесь, кодамо обуцязо ульнесь? Обуцязо ульнесь добрый, тонавтсь кода налксемс нападениясо, кода налксемс защитасо и дружелюбный ульнесь ломанесь, пек вадря. Зярыя иеде теде икеле Юрий Дадаев пурнась Сурвеле команда, конань марто ардтни ламо пелькстамос ды сайни таркат. Саранскийсэ спорткомплекс Мордовиясо межнациональный турнир минь саинек колмоце тарка. Кемвейке команданть этот, ютксто. Вот. Мейле минь тердтнемизь на кубок губернатора Ульяновский. Те ульнесь в 2017, нет, 16 году, нет, сначала 15 то саинек колмоце тарка, а в 16-м саинек омбоце тарка. Вете турнирэнек за сезон, как только с июня начинаем, июнь месяц, и прядтам ноябрясто. Первый турнир учитель физкультуры Чуприков Алексей Петровичнень проводим. Мейле проводим тень Читайкин, нет, команд, Чайкань командань игроктне весе. Ну, сынь мартонок арасть сейчас. Вот, мы проводим вот, Читайкиннань, Чимбаевань Иваннань проводим. Ивана, Ивана те турниры Геннадий Аверкиннань. А кода анокстась командась те турнирэнтень? Ну, команда тренировался, весь желание строили, чтобы саемс призовое место. Ёвтадо, кода тынк седе тов меленк арсемат, мезе арсетядо седе тов Ну, арсемась минек уно Сурвелесэ полянась паксянок пек уш вадрятнень коряс. Желательно бы улель вадря площадка бы, если стадион строить бы, те пек улель бы паро. Минь бы теевтнилинек бы этот, побольше командат, если улель паро этот, стадион. Эрьва чистэ велень эйкакштне ды од ломантне пуромить футболонь паксяс оскань пансеме. Геннадий Аверкин лемсэ футболонь пелькстамонь анокстамонтень сынь максыть ламо вийть. Ансяк изнямс арсить весе командатне. Пси пертьпельксэнть лангс апак вано Аверкинэнь лемс пелькстамонтень састь кото командат. Сараношсто, Кочкурвань буестэ ды Орбита эйкакшонь оймсемань кужось. Ламот састь васенцеде. Сынст ютксо Отяжеле командань эрзянь од цёратнеяк, конат мельспаросо налксить эрьва кодамо пелькстамосо. Минь вот вана сейчас она ульнесь умок турнир по Кавказу. Вот. Тосо минь тоже выставляли команда, саинек омбоце место. Турнир ютась 3 месяца. Истямо затяжной. Вот артнинек. Спонсор конечно, арась. Минь складываемся, цёрабайтне. Вот кить роботыть, кить стене. Вот. Истя жо подтягиваем молодежь. Конатне эшо школасо тонавтнить. Вот. Как бы, чтобы футбол не улезе, потому что если как бы если если тренер как арась, минь как бы этот, сами себе как бы и спонсоры, и тренера, вот, вот вот и все. А кие налксить командасо? Минек командасо вот основной костяк вот она Александр Чукушкин, Саша, Андрей Картыгин, Саша Пуже, ну, он тоже не смог сам, ну, вот, ну, тоже этот, минь вот начинали, кода эшо вишка пингстэ, кода школасо тоже есть тонавтнинек, вот. Вот основной костякомок. И молодежь, да, минек она сейчас куда-то снята. Зярдо косояк налксетядо эрзякс мезеяк басятадо эсенк юткова? Конечно, а кода минь а висян, если кельма веземс. Стака чи ули, минек Отяжеле велесэ поля арась футбольной и сави арднемс Козловкав налксеме. Те как бы васов Отяжелестэ, ну, машинасо как бы арднетяно. Улель бы поля и снег. Истя жо может быть и турнир бы теевлинек, минсь бы лия команда тердевлинек, а ну поля арась и арднетяно лия велев налксеме. Мезе арсетядо теемс седе тов, паряк кодамояк турнир тынк эйсэ тердить или кодат седе тов тынк арсеманк? Ну, турнир ланга, созванимся истя жо ялгатек. Вот куда Елховкасо вот участвовали, Саша вот мерсь, истя жо цёратнень марто телефонсо, номерсэ меняемся яла. И турнир если ули, звоните, тердьсамизь, сатано. А эсенек, так как поля арась, мы не можем киндяк тем, тердемс. Поля улель и турнир да теевлинек. Андрей Картыгин важоди Отяжелень спортонь школасо футболонь ды бороцямонь коряс тонавтыцякс. Од цёрась ёвтни, кода сынст ёнкссо молить футболонь тевтне. Ули минек районной команда. Выступаем в первенстве Республики Мордовия по второму дивизиону. Вот сезон-синек, минь-эсенек команда пурнынек Отяжелень. Хотим, так сказать, развивать эсенек Атяшевасо футбол, чтобы, как сказать, минь начали тени, чтобы традиция улели, молодежь тоже принимал участие минек марто истя жо налксевель. И в дальнейшем тоже куда так турнир арднемс, истя жо карматано арднеме. Спасибо, что тердимизь те турнирстэнть. Вот, надеемся, в дальнейшем тоже карматано арднеме турнирга. Андрей, курок весе Россиясо ды Мордовиясояк карми ютамо мастор ланго мирэнь футболонь коряс чемпионат. Кода тон, кодамо мельс учат те чемпионатонть эйсэ? Ну, минь весе пек учотано те событиясь, потому что Россиясо ды минек Мордовиясо истямо вераздак арасель истямо покш мероприятия, так сказать, события. Те пек учан, хочу даже аволь поучаствовать, а молемс ваномо, кодамояк матч футбольный. Хочется, чтобы Россия, конечно, Россия, чтобы тоже вадрясто прянзо невтевлизе. Ну, миненек те пек вадря. Потому что ламо сборной сыть, ламо мировой звездат, Мордовиясо истят кияк арасельть, вот, вансынек. Кевкстеманок лангс, кодамо цёранть сехте покш мелезэ спортонь коряс неень шкасто, Андрей сеске максы каршо вал. Ули мелем, да, налксемс профессиональной командасо, но пока возможностей минек аволь пек покш, но минь тренируемся между собой и развиваемся, как говорится, в конкуренции минь кастано и надеемся в дальнейшем все выше и выше кепетемс. Английской, испанской чемпионат вечкан ваномо. Реал Мадрид, вадря командась, пек мельспаро монень сон. И Ливерпуль, тоже пек вадрясто налкси. Английский футбол вечки, тосо борьба ули, жесткость. Мон истямо футбол вечкан. Минь истямо уже стараемся, истя жо налксемс, истямо жо футболсо. Николай Сульдяйкин Якстере Зорька шабра велень эрицясь Сурвелев сакшны ламоксть. Вечки ваномо, кода од цёратне пансить осканть. Сонсь од шкасто футболонь налксемстэ аштесь ортасо ды нолдтнесь пек аламо. Ульнесь Сараношонь пелькстамонь изницякскак. Ней весе шканзо ютавты Якстере Зорькасо ды мартонок кортамсто ёвтни футболонь пачкодемадонть эсь тиринь велев. Минек Зорькас футболонь налксеманть ускизь 1958 году. Минек велень ломанть Сахалинстэ. Сахалинстэ састь. Седе икеле минь футболонь почти эзинек сода, эзинек марсе эйстэнзэ. И вот 1958 иестэ годсто минь карминек Зорькас налксеме футболсо. Налксинек, налксинек и мейле уж решили налксемс Илья веле марто. Вот васенце налксемась минек ульнесь Сабаева марто 1962 году. Уже ютась вот ведьгемень вети иеть се шканть эйстэ. Вот. Ну, конечно, налксинек минь Илья веле марто, и Кочкурова марто, и Тавла марто, и Семилей марто налксекшнынек. Пек ламо матч. Наверное, ведьгеменьшка налксема ульнесть. Вот. Минь пек ламо выигрывали, минек пек вадря футболистынек ульнесть Зорькасо. Вот. Но шкатне ютасть, футболистнэяк тусть. Вот. Но тем не менее, мон решил Зорькас возродить футбольные традиции. В 1996 году мон решил алтамс вейке футбольный налксема братонть лемс, монь братонть лемс. Вот. Леонид Сульдяйкин лемс. И те традиции пек тусь мельс минек эрицятненень Зорькань Муранень. И вот седе мейле минь уже 28 ие эрьва иене Троицкой субботасто налкситям футболсо Мурань Зорька марто. Пек ламо сакшныть ломать, мелят ульнесь 560 человек. Тедеде ульнесь пек покш пиземе, вот цярахман ульнесь, но ломатне более, наверное, кавтосядт ламо ульнесь, наверное, ломатне, эзть тук. И минь чарькодинек, что те традиция эряви поладомс, поладомс, поладомс и поладомс. Вот тедеде минь думатам налксемс юбилейный налксема, футбольный налксема Сабаева марто и алтасынек сонзэ 55-летию первого матча, футбольного матча между Зорькой и Сабаевым. Так что весень мон тердян те налксеманть ваномо. Весе налксематнень ютавтомадо мейле васенце тарканть саизе Сараношонь Барс командась, кона 2-0 счётонть марто финалсо изнизе Саранскоень Маяконть. Колмоце таркасо Отяжелесь. Курок Сурвелес ютыть футболонь лия пелькстамот. Те мельстуиця футболонь пелькстамонть эйсэ паро мельсэ налксинек миньгак. Александр Данильчев, Александр Мажанов, Сияжар передачань туртов Кочкурбуень Сурвелестэ.